Kouma zot trouve, zour ki PMSD kit gouvernman, gagn blackout zeneral dan pei. Se enn move sign. Me antouka, mo bizin dir zot ki le 11 minis e depite di PMSD finn soumet a 5 er zot demision, swa pou le minis di gouvernman, pou le depite de Lalians Lepep, finn soumet swa o Speaker, swa a la prezidant. A la prezidant, se a 5 er. Mo remersie tou bann depite e minis di PMSD pou solidarite zot finn montre anver mwa dan enn moman kot pei bizin zot. Biensir, demin mardi, le PMSD sera pas au Parlement, mais nous serons là en force mercredi. Seki inportan, se ke mo trouv mo rol azordi et selwi ki, ansam avek bann depite de lopozision, pou amenn enn lopozision ini a Lil Moris ki tre, tre neseser pou le pei. Nou tou kone, nou pou fer enn konferans de pres, biensir, swa demin, swa dan enn zour ki vinn, pou explike konpletman la sitiasion, san rien a kase oubien a fose. Me seki inportan, se ke tou sa ena kom twal de fon enn amannman konstitisionel presipite, ki kan tou pou deor, zot pou konpran dan ki fason sa finn presipite e dan enn pei sivilize. E mwa, mo krwar ki Moris e bizin res enn pei sivilize. Dan enn pei sivilize, nou pa kapav travay koumsa. Vwala, mersi boukou. Mo remersie zot pou zot atann mwa enn tipe. Me vwala, dan le zour ki vinn, nou redonn randevou. Mersi boukou. Me se oumem ki finn ti prezid sa komite la. Nou pou explik tou an tan e lie. Nou pou explik tou an tan e lie. E ou pare pou asime ou nouvo rol de lider de lopozision dan pei? Ninport ki rol ki fer, se Bondie ki done, nou pou fer li korekteman. E ni de kominikasion finn ouver avek le Parti Travayis? Non, non, pa ditou. Pa ditou. Mo pa mo manier, kan mo ti kit Parti Travayis alepok, mo pa ti ena okenn kominikasion avek ni MMM ni MSM. E pareyman, azordi, nou kit gouvernman latet ot. Mo satisfe ki mo bann minis e momem, nou travay pandan 2 zan, boukou d'integrite, dan lintere di pei. E la, donk, nou pou al de lavan. Me nou pena okenn kontak avek lopozision. Biensir, mintnan, nou lame lib pou fer tou seki neseser pou fer. Ou finn koz avek le Premie Minis? Mo pa finn koz avek le Premie Minis, finn gagn enn ti malantandi, ti pou ena enn randevou, pa'nn gagne, me mo finn koz avek e Ivan e Pravin. E kouma zot... E mo bizin dir ki nou pe kite, se enn kestion de prinsip, e pa dan nou labitid dan PMSD de kite lor bann zafer de personalite. Se enn zafer de prinsip, enn sanzman konstitisionel pa kapav gagn pli inportan ki sa. Mo rapel ki kan mo'nn kite apepre 2 zan de sela, 2 zan edmi de sela, Parti Travayis, sete ankor enn fwa sir enn amannman de la konstitision. Mersi boukou e bonn sware. Mersi.